Tekano umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri imbonesha kure ni Hejuru TV. Turabahaye ikaze muri uyu mwanya w'amakuru agezweho twabateguriye muri uyu mwanya. Turi kuwa mbere kwigenekezo rya gatatu kwezi kwa kabiri 2025. Aho uri hose waba uri mu Burundi, waba uri mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi, waba uri muri Afrika, waba uri ku migabane ya kure, niba uriko uratwumviriza turaguhaye ikaze ntuze gucikwa. N'umwanya rero w'amakuru agezweho ariko n'amakuru atangaje cyane kandi amakuru yihutirwa. Amakuru adushikira nta tomora neza igenekerezo Hussein Rajab azozira ko ariko ngo abakunzi biwe n'abashashihinduka mu gihugu bo mwitega vuba kuko hari ibimenyetso bimaze kuvyerekana. Bimwe muri ivyo nuko yoba yaratanguye kuvugisha bamwe mu bantu biwe biciye ku telefone, ivyo navyo ngo yari amaze igihe kinini yarabihagaritse. Hari umuryango wo mu ntara ya Gitega bene inshuti ziwe aheruka guhamagara bifuriza urubanza rwiza aho basora umwana wabo akaja kubaka urwiwe. Ubundi muryango rero ukaba uvuga ko yazi nawe ni nuwo no mu gisagara ca Bujumbura aho yabihanganisha kuba baheruka kubura umuvyeyi wabo kivyara muryango. Bene guhamagarwa rero bavuze ko baryohewe bikomeye kuko hari abari barihebuye ko yoba yarapfuye, bavuga ko mu mvugo yiwe yababwira ko batosimbwa n'umutima Burundi burimwo abagabo bazotunganya ibintu ahubwo babe barategura amasuka baze basangire nawe ikivi. Aya majambo rakaba asa nayo yakoresheje igihe ariko arategura gusohoka ibohero rya Mpimba. Yani masoko rakavuga ko mwishusho nkarirya duheruka kubonamwo Gervas Rufikiri yajemwo ariko na Rajab Romeo azoza, bikivuga ko Rufikiri yaje mu Burundi benshi babona ko aca atabwa muri yompi kuko azwi nk'uyamirije ikiringo ca gatatu ca nkuru nziza, ariko benshi baratangaye kubona habwa umubano n'umukuru w'igihugu Ndayishimiye kuko Ndayishimiye si nkuru nziza. Haranurwanurwa ko mu vyari bizanye Rufikiri harimo ubutumwa bwa Hussein Rajab yarazaniye Ndayishimiye no kwereka abandi banyepolitike nabo mashiramwe yigenga bariko barategura gutaha mu Burundi ko ataco bazoba. Nico gihe Rajab azovugwa rero n'ikintu kimuzanye mu gihugu nkaho menga azoca asubira inyuma, ariko azoba aziye ko. Ikindi twamenye nuko mu bariko barategura umuzo wiwe bariko baritegura ku buryo atabo hava bikikamukiza mu gushaka guhotera abandi bitwaje ko batsinze abandi batsinzwe. Ibi byose tugiye kubigaruka ko mumenye uko byo bavyifashe vya Hussein Rajab kuba yatahuka mu gihugu c'u Burundi ariho ni muzima nawe ubwiwe rero akaba abandanya kubishikiriza. Fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru tubagezaho kuri iyi mbonesha kura. Ikibazo kimaze kubazwa na benshi nico abashaka kumenya aho Hussein Rajab ari n'ivyo ariko arategura gukora. Reka vyose tubibayagire. Nkuko twahavuye twakura hamwe mu ntwazaga mu gisirikare c'u Burundi yahoze mu runani rw'abaharanira demokrasi ni Club Democrate hamwe no mu runani rwitirirwa Inkona canke Club Inkona sanzwe ari no mu masoko. Dukura kamakuru turamubaza ivyo abanywanyi bacu batubajije. Aho ni mu kinyamakuru Ejo Heza. Ico kinyamakuru kivuga ko yababwiye ko akurikirana ibivugirwa mu binyamakuru bitandukanye cane cane bivugwa n'abanywanyi b'ivyo binyamakuru kuko nivyo bibafasha kumenya ibiri mu mitima y'abarundi. Akaba rero yarebukije ko abamenyesha bakuru gusa bajejwe gushikiriza abarundi amakuru baronse kugira baronke umuco. Akaba yavuze ko tutari abanyepolitike kandi tutari mu bategura ibiba mu gihugu ko ivyo bifise ababijejwe. Niho rero yatwibira ibanga ko burya abakunze kugira ico bavuze ku mbuga zitandukanye canke aberekana ko bakunze inkuru runaka burya atari bo bonyene baba bazikurikira izo mbuga, ahubwo hari n'abandi benshi cyane batigera bakora ibintu na kimwe ariko rero bakurikira ivyavuzwe gusa bakaja kugira ico babivuze ko ahandi hantu mwibanga. Yavuze ko abariko barabaza amakuru ya Hussein Rajab biri mu mice ibitatu. Igice ca mbere nababa batumwe n'abansi biyo bifuza kumenya baherereye kugira barabe ko hari inabi bo mugirira cane ko ubu biriko biragaragara ko ijambo n'ibiganza vye bimaze gukora ibitangaza byinshi. Ica kabiri ntaba mufite ishari n'inzigo kumva ko yoba ari we nkingi ibikorwa byose vya CNDD-FDD biba mu gihugu mu gihe bo bari bifuza ko ubwo bubasha bugirwa nabo bafata nk'indongozi zabo. Ca gatatu rero nuko hari abamukumbuye bumva bosubira kumwumva avuga canke bakamubona kuko baba bamaze igihe barihebuye ko urugamba rwaheze nabi. Iyo ntwazaga rikaba ivuga ko mwisi ya nyuma y'urugamba rwa CNDD-FDD Hussein Rajab yigeze kubura nkuko nyene aramara iminsi myinshi ataraza ku rubuga rw'intambara kubaremesha nkuko vyahora.
bamwe bibaza ko yapfuye abandi bakibaza ko ubutegetsi bwari buhari bwamuguze nk'abandi arata urugamba, abandi bakibaza ko yabonye urugamba rwanse aca arasokora akarenge atavuze. Indongozi zari zimwegereye zaragerageje no guhumuriza abagwanya ariko biranka, bamwe rero batangura guta urugamba kuko babona atakazoza kariho. Munsi urizina bagiye bamubona rero aseruka, Munezero warashwaye abari basigaye kuko yari nk'intsinzi kubera kizigenza wabagaruka nkako yarazanye n'inkuru nziza ko urugamba rurangiye, abantu bagiye gutaha bagashikira igihugu biciye mu nzira y'amahoro ariyo y'amatora atawusubiriye kumena amaraso. Mu kurangiza rero yavuze ko inkuru batanga ziba zifise abo zigenewe kuko si bose bashobora no gutahura imikenyero ya politiki ubona ko itagenewe bose. Kubw'ivyo ntawomena amabanga akomeye ashobora no guhungabanya ivyiza by'abarundi amamiliyoni kubera vyabajijwe n'umunyagihugu umwe canke babiri taco bofasha canke ngo bonone kubiriko biraba mu gihugu. Nico gituma rero n'ubutegetsi buhari bwaretse Barundi barisanzura mu kuvuga kari ku mutima irya nino ku mbuga zitandukanye, hakagera n'abavuga amajambo atabereye atahura avugwa ku butegetsi bwa Nkurunziza ngo si iperereza ritabibona kuko haba mu migwi ya WhatsApp hose barafise abakozi b'iperereza baraba ibihavugirwa, ahubwo ngo ubutegetsi bwarashatse kuraba ko bishitse abantu bagahabwa uburenganzira bwo kwisanzura muri demokarasi yo kuvuga uko ubibona atabo hava bayica umurya. Ico twamenya rero ngo ivyo tuvuga mu kuyaga canke mu kwandika ntibinyiganyiza inzego biherera aho vyavugiye keretse ivyo baba babona ko vyogira ico bifashije, ivyo rero batora bakabishegereza indongo z'igihugu zikabikorerako. N'ubutegetsi rero bukaba hangwa n'amajambo y'abanyagihugu buba buhuha kandi budafise niyo buja. Bizeye ko aka kagoye n'inkebuzo rero kagize ico kamarira n'abanywanyi mu dukurikira kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. Nkuko biri mu vyamuranze kuva kera mu bihe vy'urugamba, kudakunda gusayangana mu maso y'abana bariya, hagakunda intsinzi nubwo yoshimirwa abandi, bikorwa vye vyinshi atuma amaboko yiwe ataboneka mu kwirinda ko umwanzi amenya isoko ry'amazi agize ibahari. Yavuze ati ibanga ryawe nizo nguvu zawe na kare ukunda guhambara nturamba. Umukenyero niwe wa Hussein Rajab dukunze kwita ko yahoze arongoye umugambwe CNDD-FDD, ariko abazi politike y'u Burundi bemeza ko atigeze ava ku burongozi bw'uwo mugambwe gushika nubwo abaseruka baba ari abandi. Abazi biriko birabera muri CNDD-FDD bakaza no kudutahura. Si vy'uyu munsi gusa kuko uburongozi bw'umuhari CNDD-FDD bwagiye burahindagurika kenshi, baguma rero biteze ko ari we yashekewe gushika ku burongozi bw'uwo muhari, ariko bakaza babona ahaye uwundi. Kubwiwe Hussein Rajab yamye avuga ko kurongora canke gutanga ivyumviro vyubaka atari ngombwa ko nungarara kwisonga, ngo niko rero vyagenze kugira Petero Nkurunziza amenyekane mu Burundi no mu karere mu mwanya muto kuvaho Hussein Rajab amufatiye ukuboko agatangura kumwereka inshuti n'abagenzi. Benshi rero babonetse bari kumwe, bikaboneka umenganira Rajab aherekeje Nkurunziza hageze gutera umukono ku masezerano runaka, akaba ari Nkurunziza asinya kugezaho vyasamiranye ko ari we mukuru muri uwo muhari. Ariko rero bari bazi ivyo muhari, bari bazi ko Rajab nk'umwe mu ndongozi 9 zashinze umuhari FDD mu 1994 nk'uwemeye kwakira Nkurunziza ku rugamba mu mpera za 1996 akongera agaha amabanga Nkurunziza muri komisariya yo kwigisha no gukundisha umuhari, ari we yakoze ibishoboka byose kugira no gushika Nkurunziza bayo umukuru w'igihugu muri 2005 kuko byarabonetse ari Rajab ahagarariye niyamamaza mu gihe Nkurunziza yaboneka nk'uwugikanye. Niho rero havuye ko Nkurunziza yita Hussein Rajab ko ari se wiwe wa politike. Abegereye Hussein Rajab rero bakaba bavuga ko mu bukomezi bwiwe harimo n'ubuhinga bwo gukwiragiza amakuru akemerwa naho yoba ari ayo gusamaza. Kuva ubwiwe rero akwiragije inkuru zivuga ko yagandaguwe, benshi baravyemeje ko ari vyo, ariko gushika uyu munsi ntaramenyekana wamwishe. Ubwiwe bwaminwe yiciwe hehe ntawuzi, abaryango bamwegeranyije ntawuzi nimba yiwe ahiri, uruvyino ruguma ari yarapfuye. Ariko twababwiye ko Hussein Rajab ariko arategura gutahuka mu gihugu c'u Burundi, akaba azoza nkuko
Gervas Rufyikiri nawe yageze mu gihugu c'u Burundi asohoka mu ihoro rya Mpimba. Igihugu c'u Rwanda n'indongozi zacu zarasavye Hussein Rajab ko yoba araruhukira muri ico gihugu nk'umushitsi wabo witeka, kuko umukuru w'igihugu Paul Kagame asanzwe ari inshuti we hafi, ariko ntivyakunda kuko Hussein Rajab yari amaze kwemerera umukuru w'igihugu wa Angola Joao Lourenço asanzwe ari n'umugenzi we w'akadasohoka ari we azomwakira, ariko yemera guca mu Rwanda kuramukanya na mugenzi we imbere yuko abandanya urugendo. Amakuru y'ibanga avuga ko ubucuti bwa Joao Lourenço na Hussein Rajab bukomeye cyane bivanye n'amabanga adasanzwe babikiraniye. Amakuru adasanzwe twaraye turonze ku ruhare rw'ibanga rwa Hussein Rajab mu bikorwa bimwe bimwe byo mu karere, kuko yabigenjeje kugira asigurire intakoheka za FDD uko zigiye kuzobana nabo bahora bagwana biciye mu biganiro, akongera agasigurira leta ya Domitien Ndayizeye ko hari ibyo hinyanyurwa mu masezerano ya Arusha yari yatewe ku mukono mu bihumbi 2000, akaba ariho rero havuye amasezerano yo guhagarika intambara yiswe kwa Global yatewe ko umukono muri 2003 hagati ya CNDD-FDD na leta ya Ndayizeye, byatumye amakungu ashima ubwo butwari bwa Hussein Rajab gushikaho mu bumwe bwa Afurika bari bateguye kumugira umuhuza muri Sudani biza guhagarara ari uko afunzwe. Amasoko yacu mu gihugu ca Tanzania hari uruhara rudasanzwe rwa Hussein Rajab mu kugarukana icuka ciza hagati ya Tanzania n'u Rwanda igihe bihakwa gushamirana. Hisunze rero ubucuti bw'umukuru w'igihugu c'u Buganda Yoweri Kaguta Museveni nabwo afitaniye na Paul Kagame, Hussein Rajab yarakoze ibishoboka byose kugira umubano wari watosekaye usubire nganuka. Nkuko amakuru babivuga, kudahuza kw'ivyo bihugu bibiri vyatuma hari n'ibikorwa vy'umuhari Forebo byaca bicumbagira, kuko ivyo bihugu byose hari ico vyafasha mu bikorwa by'uwo muhari. Nagitangaje rero kubitavye amanama ya Hussein Rajab yabera mu Buganda mu mazu y'umuhungu wa Museveni General Muhoozi Kainerugaba, kuba barahavuye babona Muhoozi ari waserukira seruka mu izina rya se mu gusubiza umubano w'Ubuganda n'u Rwanda mu buryo. Ishusho rero yabonetse cyane yabaye ya Joao Lourenço Angola, byavuze ko ari we yari umuhuza, ariko amakuru akavuga ko yaserutse mu kibanza ca Hussein Rajab. Ahandi rero ariko havugwa ukuboko kwa Hussein Rajab ni mu biganiro byahuza Kongo n'u Rwanda. Makuru akavuga ko igihugu ca Kongo gifitaniye amabanga akomeye n'u Burundi kuva muri kahise. Makuru akavuga ko nkuko Rajab adapfa kuboneka niko bazorongoye ico gihugu Joseph Kabila atakiboneka, bose hogira barahevye politike y'ibihugu vyabo, ariko nibo ngo bene ibiharuro bikomeye nkuko kandi bari basanzwe ari inshuti zikomeye kuva kera. Makuru adasanzwe rero dukura mu biro vy'iperereza ry'u Burundi avuga ko Rusito Ndayishimiye muri Zambia rwoba hari hategekanijwemo umubonano mu ibanga na Hussein Rajab. Ivyo bikemezwa n'umwe rero mu Barundi baba muri ico gihugu yahoze ari mu bajejwe umutekano wa General Gacibwenge Posiye, aho avuga ko ico gihugu camye ari akarere Hussein Rajab yakoreyemwo cane, hakaba hari n'amanama y'ibanga Barundi benshi bagiye barita abakoreshwa na Hussein Rajab. Nubwo rero bitaremezwa neza n'indwanirwa ko ikiza guhuza Rajab na Ndayishimiye hari nkuko hofatwa ingingo yo kugurura bibeza Burundi buhana n'u Rwanda hamwe n'amasezerano ashobora guterwa kw'imikono hagati ya bamwe mu barwizatunga bariko barategura kuzana imitahe mu Burundi mu gisata c'ubutare. Iruhande Rwanda yishimiye hariho n'uwundi mutegetsi mu mugambwe CNDD-FDD yahora mu rugendo hanze y'igihugu yoba yarabonanye na Hussein Rajab mu gihugu kimwe co muri Aziya, tugitohoza umwidondoro wiwe nico boba barayaze kugira ngo navyo mubimenye. Amakuru adushikira avuga ko hoba haramenyekanye ko hari n'ubuhinga bwo kumviriza ibivugirwa kuri telefone za bamwe mu bategetsi b'u Burundi kuva ubwo Hussein Rajab yaciye afata ingingo yo kuvugana mbona nkubone nabo basanzwe bakorana. Ngo hari umwe rero bahoze bacungera umutekano gashinze intahe ko uko Rajab akora bidasanzwe, akaba yaravuze ko bigeze kumara gihe bazi ko ari mu nzu yabamwo muri Tanzania, baza gutangazwa n'ukuntu yabakuye kuri telefone kugira baje kumwakira avuye mu rugendo mu gihugu ca Canada. Mu nyuma rero niho yababwira ko icatumye bikora gutyo ari ukubereka ko ibanga mu bikorwa byose ari ikintu gikomeye mu bikorwa nk'ivyo kizira kwizera n'uwo murarana. Turacazirikana n'ijambo ryiwe aho yagize ati igihugu aho twibaza ko gitwarirwa siho gitwarirwa. Ibi byose rero berekana ko ngo Hussein Rajab ngakiriko arakora. Mwavyumviye rero ngarashobora gutahuka mu gihugu c'u Burundi nka ya shusho n'ubundi twabonye mwo Gervas Rufyikiri ashika mu gihugu c'u Burundi. Hari byinshi rero bitandukanye tubandanya kubatohoretsa ku nkuru ziba bivugwa muri CNDD-FDD, amakuru yagizwe ibanga biba bitobozwa n'amasoko yacu dufise muri uwo mugambwe. Hari amakuru menshi
tuba twabateguriye mu ngingo zitandukanye nimwo politike, agateka kazina muntu, ubutungane, ibivugwa mu kibano, bitangazwa n'abategetsi, ingingo n'amatangazo bwene bene igihugu, ibiba bigaruka ko ku mbuga ngurukana bumenyi n'ibimenyesha makuru, hamwe n'ayandi makuru menshi tugenda tubashikiriza biriko biratangazwa irya nino. Shonda rero kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako, wibuke no kubisangiza bagenzabe kugira badacikwa n'amakuru yose tubagezaho. Hari amakuru rero menshi tuza kubagezaho muri uyu mugoroba, ntuze gucikwa. Yari Hejuru TV, ntimuze gucikwa nayo yose tuza gushikiriza kuri uyu mugoroba. Turi kwigenekezo rya 3 kwezi kwa 2 2025.